ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Вай Фатихьат суратан тафсир деш хьадогӀуш дара, тахана тӀекхаччалу аят «إياك نعبد وإياك نستعين» аьлла долу аят ду, цунах лаьцна дуьйцур ду вай Делан пурбанца. «إياك نعبد وإياك نستعين». Хьуна бен Ӏибадат ца до, хьоьгара бен гӀо а ца лоцу боху вай хӀокху ламаза тӀехь. ТӀаккха Ӏеламнаха бах: «إياك نعبد وإياك نستعين» хӀунда аьлла? Цигахь бух муха бу аьлча цунна: «نعبد إياك», оха Ӏибадат до хьуна. Хьуна бен Ӏибадат ца до оха боху ма дай. Амма хьал хӀунда даьккхина? «إياك», хьуна бен Ӏибадат ца до оха аьлла. «إياك» аьлла хьал хӀунда даьккхина аьлча, «نعبد إياك و» аьлла кхин хӀума тӀедогӀу йиш яра, хилар бацара, хьал даьккхина дацара. Ӏарбо маттахь балагӀат олуш Ӏилма ду-кх церан, церан маттал хаза луьйчу. «تقديم ما حقه التأخير لغرض» бах цара. ТӀаьхьа дезаш долу хӀума а хьал даьккхича Ӏарбо маттахь цхьа Ӏалашо йолуш бен доккхуш дац и Ӏарбоша. Цу Ӏалашонех ду الحصر, цхьа хӀума чулаца. И Ӏибадат, и гӀо лацара Делера бен, АллахӀигара бен хила йиш йоцу дела. И цу тӀехь къовлуш, и чулоцуш аьлла баха лугӀат Ӏеламнаха. Ӏарбо мотт чӀогӀа хууш болчу Ӏеламнаха иштта маьӀна даьккхина цунна. Ай, хьуна бен Ӏибадат ца до оха. Хьо бен вац Ӏибадат шена хьакъ дерг. Хьоьгара бен бен гӀо а ца лоцу, хьо бен вац кхин шега гӀо лаца хьакъ дерг боху ду иза. АллахӀига бен далуш доцуш долу хӀуманна тӀехь и мегаш дац, Делера бен гӀо лаца. Ӏибадат вайна ма хаара, Ӏибадат ша долу Ӏибадат АллахӀан цхьанне бен хила йиш йолуш дац. Ша долу Ӏибадат АллахӀан бен хила йиш йолуш дац. Цундела даьккхина баха «إياك» аьлла хьалха къовлуш. ТӀаккха цхьацца болу салафаш аьлла, «الفاتحة سر القرآن» аьлла. Фатихьат Къуръан къайле ю аьлла цара. «وسرها», цуьнан Къуръанана къайле, Фатихьати къайле хӀун ю аьлча, «وسرها» аьлча, Фатихьат суратан къайле хӀун ю аьлча, «هذه الكلمة», хӀара дош ду аьлла баха: «إياك نعبد وإياك نستعين». ХӀунда аьлча, «فالأول تبرؤ من الشرك». Ибн Касирс деш къамел ду шен тафсираш чохь. «إياك نعبد» аьлча, хьо массо а ширках цӀанлуш ву хьо, ширках гена волуш ву хьо. «والثاني», шолгӀаниг, «وإياك نستعين» аьлча, «تبرؤ من الحول والقوة». Цхьа ницкъ, цхьа а ницкъ Делехь бен и ца хилар гойту ахь. Цхьа а ницкъ бан бац, АллахӀ белларг бен, Делехь берг бен, АллахӀ чӀагӀвинарг бен цхьа а чӀогӀа вац бохург долу дела иза. Иштта хӀума цо чулоцуш долу дела. «والتفويض إلى الله», ша долу хӀума АллахӀ карахь дӀалуш хилар. Массо а ницкъ, массо а карахь дерг АллахӀ хилархьа дӀалуш хилар гойту бац аято. И маьӀна бан Ибн Касирс: «في غير آية من القرآن», цхьана аят чохь деана, цхьа дуккха аят чохь даьхкина хьуна, векхаллачу АллахӀ боху: «فاعبده», аса АллахӀан Ӏибадат делахь баха пайхамаре. «وتوكل عليه», аса АллахӀан тӀе товжалахь. «وما ربك», вац хьуна хьан Дела, «بغافل عما تعملون», аша деш долу хӀума дуй, и ца гуш вац хьуна, аша лелош долу хӀума, цунах гӀопал вац хьуна и баха. Массо а хӀума гуш ду, ша Дела дӀаяздеш ду боху дуй. ХӀуд сурат чохь. Иштта вукху аятехь бу АллахӀ: «قل هو الرحمن», ахь ала, иза Ар-Рахьман, къинхетаме верг ву-кх и АллахӀ. «آمنا به», оха ийман диллина-кх цунна, тхо цунна муьтӀахь ду-кх, «وعليه توكلنا», аса АллахӀана тхо тӀетевжина хьуна аьлла. И Мулк сурат чохь. Вукху аятехь бу АллахӀ: «رب المشرق والمغرب», малхбале, малхбузехьа, малхбалехь, малхбузехьа йолу меттигаш оцун Дела ву-кх и. «لا إله إلا هو», шен Ӏибадатан хьакъ долуш иза бен вац. «فاتخذه وكيلا», и векал лацалахь, иза хьайн векал, АллахӀ, хьайн массо а хӀуманна тӀехь векал АллахӀ велахь боху ду цуьнан, цуьнан кара дӀалолахь боху ду иза. Иштта ду-кх хӀара аят тӀе бан Ибн Касирс: «إياك نعبد وإياك نستعين», хьуна бен Ӏибадат ца до, хьоьгара бен къа а ца лоцу аьлла. ТӀаккха хӀара сурат ойла йича, кхузахь Ӏеламнаха аьлла, дуьххьара хьадо: «الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين», бохуш, АллахӀ хьаьстош ву кху цигахь. Ахьа иза оьрсийн маттахь в третьем лице хьадохуш ду-кх иза. Цхьа кхин верг вуьйцуш волуш санна, цхьа кхечунна лаьцна цхьа хабар дуьйцуш санна хьадахьаш ду къамел АллахӀ хьаьсточу хенахь. Оцу аятте кхаьччу хенахь, хьайн дуьхьал къамел деш волчунна, тӀевирзина къамел деш волчунна дехьадаьлла къамел боху. «إياك نعبد», каф, хьуна бен аьлла. Иза бохуш хьавогӀуш ву, оцу аятте ма кхаьчча: «إياك نعبد وإياك نستعين». Иштта Ӏарбоша шаьш къамел дечу хенахьа, цара цхьа кхин верг, кхозлагӀа верг вуьйцучу хенахь, цигара къамел, хьайн дуьхьал къамел деш волчуьнга, «من الغيبة إلى الخطاب» олу цара, кхозлагӀа кхин верг вуьйцуш волчу хенахь, вуьйцуш волчу санна къамел дечу хенахь, юха хьайна дуьхьал къамел деш волчуьнга дехьа даккхар, я дуьхьал къамел деш волчу хенахь, кхин верг вуьйцуш санна дехьа даккхар, я хьайна тӀедерзадар, оцу массо а хӀуманна шен Ӏалашонаш ю Ӏарбойн маттахь. Кхузахьа хӀун Ӏалашо ю техьа? АллахӀ вуьйцуш, цуьнан сифаташ, АллахӀ вуьйцуш хьавогӀуш ву, тӀаьхьара къамелан цуьнга тӀедерзина деш ду-кх: «إياك نعبد وإياك نستعين» аьлча. Иза оха кхузахь догӀуш ду боху Ибн Касирс. ХӀунда аьлча, ахьа АллахӀ хьаьсточу хенахь: «الحمد لله رب العالمين», массо а хастам АллахӀан бу-кх, Ӏаламаш кхойкхуш волу, «مالك يوم الدين», къематдийнан Эла ву-кх иза, «مالك يوم الدين». ТӀаккха иштта хьавогӀуш ву: «الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين», аьлла. «إياك», АллахӀ хьаьставинчу хенахь, АллахӀ хьаьстош ву, АллахӀ массо а хӀуманна вазвеш ву, цӀанвеш ву, массо а хӀума цуьнан кара дӀаделла, тӀаккха хьо АллахӀан герга вахана, АллахӀан герга ваханчу хенахь, хьо цунна йистехь вуй хоуьйтуш: «إياك نعبد وإياك نستعين». Юха хьо цунна йисте кхаьчча, тӀаккха хьуна бен Ӏибадат ца до оха, хьо йисте кхаьчча бохург ду иза, хьо цунна Ӏибадат деш герга вахана бохург ду иза. ТӀаккха хьоьга бен, хьуна бен Ӏибадат ца до, хьоьгара бен гӀо а ца лоцу аьлла, иза, и гойтуша хийцина ду цигахь и услуб, цундела хийцина ю боху. Цундела Ибн Касирс боху, цундела и сурат юьххьарг ю, цунна дӀайолучу хенахь. АллахӀа ша Делера хабар ду-кх иза, вай хьа, цо ша хьаставеш, шен хаза долу сифаташна ша хьаставеш ву иза, хьоьга шен лайш тӀенисбеш, цара иштта хьасто веза аьлла. Цундела хӀара сурат ца дешча ламаз къобал хуьлуш дац, Бухари, Муслим чохь деана ду, Ӏубада ибн Сомитигара деана хьадис ду, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: «لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب». Ламаз дан ма дац, Фатихьатул китаба, Фатихьа дешна доцург аьлла. Иштта Муслимс деана хьадис чохь, кхунна дозалла дуьйцучу хенахь вай хьалха дийцира хьадис, Абу ХӀурайратагара дийцина хьадис ду, Дела реза хуьлда цунна, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: Лекха волчу АллахӀа боху: «قسمت الصلاة بيني وبين عبدي نصفين». Ас ламаз сайний, сайн лайний юкъахь шина декъе деккха боху цо. «فنصفها لي ونصفها لعبدي». Аххар сан ду, аххар сан лайна ду. «ولعبدي ما سأل». Оцу сан лайна цо мел дехнарг ду боху. Шен лайно аьллачу хенахь: «الحمد لله رب العالمين», цо аьлча, ша болу хастам АллахӀан бу, Ӏаламаш кхобуш волу аьлча, «قال», АллахӀа олу боху: «حمدني عبدي». Хастам би-кх суна сан лай аьлла, сан лайс. «وإذا قال الرحمن الرحيم», «الرحمن الرحيم» цо аьлча, къинхетаме волуш, къинхетам беш волуш аьлча, «قال أثنى علي عبدي», хастави со, сан лайно олу боху цо. ТӀаккха цу лайно «مالك يوم الدين» аьлча, къематдийнан эла аьлча, волу аьлча, «قال الله», АллахӀа олу: «مجدني عبدي», вазви-кх цо со аьлла. ТӀаккха «وإذا قال إياك نعبد وإياك نستعين» аьлча, хьуна бен Ӏибадат ца до, хьоьгара бен гӀо а ца лоцу аьлча, тӀаккха «هذا بيني وبين عبدي» аьлла боху. Иза суний сан лайна юкъахь ду аьлла. «ولعبدي ما سأل», оцу сан лайна цо мел дехнарг ду аьлла. ТӀаккха цо: «فإذا قال اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين» аьлча, тхо нийса некъа тӀе, нийса некъа, хьайн ниӀматаш делла болчу нехан некъа тӀе, хьо оьгӀазваханчеран некъа тӀе а доцуш, тилла болчеран некъа тӀе а доцуш аьлча, «قال هذا لعبدي ولعبدي ما سأل». ХӀара сан лайна ду-кх, сан лайна цо мел дехнарг ду аьлла. ТӀаккха кхузахь «إياك نعبد وإياك نستعين». «إياك نعبد» хьалха хӀунда даьккхина боху, «إياك نستعين» аьлла. ХӀунда аьлча Ибн Касирас боху: «لأن العبادة له هي المقصودة», хӀунда аьлча цигахь лууш дерг хӀун ду, оцу АллахӀна Ӏибадат дар, и ма ю Ӏалашо, коьрта Ӏалашо. Иза ду цигахь лууш дерг боху, коьрта лууш дерг. «والاستعانة», амма Делера гӀо лацар, «وسيلة», и некъ бу боху, «إليها», оцу Ӏибадатана тӀебоьдуш болу некъ бу боху иза. ТӀаккха оха меттахь «إياك نعبد», оха хьуна Ӏибадат до, оха хьоьгара, оха вай «نعبد» аьлла, хӀунда аьлла боху цигахь. ТӀаккха Ӏеламнаха бес-бесара тафсираш дина цигахь, цхьаболчара, масалан, цхьаболчара боху: «إياك نعبد», хьайн сийлалла гойтуш, «للتعظيم» аьлча, нийса хир ма дац, кхузахь там бац иштта алар боху, тхо, ас, тхо а бара, там болуш ма дац, АллахӀна хьалха къамел деш. АллахӀ цхьаболчу Ӏеламнаха аьлла, цигахь лууш дерг хӀун ду, со Ӏибадат деш верг цхьаъ валахь а, бусалбанийн цӀарах къамел деш волуш санна, иштта аьлла цхьаболчара. Цхьаболчара ас со ала цигахь деза ду аьлла, хӀунда аьлча со лай ву бохуш вуьйцуш ма вуй сан, со лай волчу меттехь, со АллахӀна Ӏибадат дечу меттехь, тӀаккха со сий долуш ву, со веза ву, со чӀогӀа мега а ву бохург ду иза, аьлла цхьаболчу Ӏеламнаха. Значит, со АллахӀан лай ву, со АллахӀан лай хилар, иза дозалла ду, и сийлалла ю, и яхь ю, и чӀогӀа хӀума ду, хӀунда аьлча пайхамара АллахӀа Къуръан чохь масийтта метте хьахийна боху, и шен лай ву аьлла. И лай ву аьлла хьахор, и цунах АллахӀа цунах беш болу къинхетам бу иза, цунна сий дар а ду аьлла Ӏеламнаха. Къуръан чохь ма аьлла: «الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب». Хастам бу-кх АллахӀана шен лайна тӀе китаб доссийна волу аьлла. Шен лайна тӀе. Ша и Къуръан охьадоссар, дуьнен чу доссар иза йоккха дозалла ду-кх, и деза дуьйцучу хенахь лай аьлла хьахийна цо иза. ТӀаккха Къуръан ду цигахь дуьйцуш, Къуръан деза ма дуй, сийлахь ма дуй. ТӀаккха сийлахь Къуръан йистехь пайхамара лай, шен лай аьлла хьахийна цо. Иштта, «وأنه لما قام عبد الله يدعوه». Иштта АллахӀан лай, Делан лай, пайхамар ву кхузахь вуьйцург, и хьалагӀоьттинчу хенахь цунна доӀа деш. АллахӀан Ӏибадатара сий долуш ма дуй, и сий деш ву, и Ӏибадат деш, Деле кхойкхуш доӀа деш волчу хенахь, тӀаккха шен лай аьлла цӀе яьккхина АллахӀа цунна. Вукху аятехь: «سبحان الذي أسرى بعبده ليلا». Массо а вочу ма цӀена ву-кх АллахӀ, ша волу шен лай цунна Исраъ хьалаваьккхина волу, Исраъ МиӀраж хьалавоккхучу хенахь. И Исраъ хьалаваккхина мила-мила а ма ца ваьккхиний АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ТӀаккха иза меттехь «بعبده», шен лай аьлла хьахийна цо иза. ТӀаккха цунна уггар езачу меттехь АллахӀ Ӏазза ва Джалла шен лай, шен Мухьаммад лай, шен лай ву аьлла хаставина. ТӀаккха АллахӀа хьо шен лай ву алара, и хьан сий дар ду, и хьан лерам бар ду аьлла. ТӀаккха иштта АллахӀ Ӏазза ва Джалла уггар адамийн хала долчу хенахь, дуьне гатдинчу меттехь аьлла, пайхамаре боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, хьо нах къобал ца вечу хенахь, хьан даӀват дӀа ца оьцучу хенахь, хьан дуьне хьайн гатделлачу меттехь, ахьа ала аьлла: «ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون». Баккъалла тхуна хаьа хьуна, я Мухьаммад, цара дуьйцуш долу хӀуманашех хьан дог чӀогӀа гатлой хьуна, хьо холчу хӀуттий аьлла. Хьо бӀарзлой, «فسبح بحمد ربك». Ахьа хьайн АллахӀа цунна хастам беш, массо а гӀулчунах цӀанвелахь иза. «وكن من الساجدين», АллахӀна сужуд дешчарах хилалахь. «واعبد ربك», хьайн Ӏибадат делахь хьайн Делана, «حتى يأتيك اليقين», билгало хьайна тӀекхаччалц, хьо валлалц, хьо дуьнен чу дӀаваллалц аьлла Ӏеламнаха. والحمد لله رب العالمين.